Banɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱th ɛmɛn walɛ kɛ ciöt kuan kɛnɛ tin kɔn tin mathkɛ kɛ thok Naath kɛnɛ thok English. Kɛn kɔn wä nhiam gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, kɛ jɛn jekdu kɛ jɛn channel ɛmɛ Nuer Language School, go̱rɛ jɛn ɣöö derɛ subscribe kä derɛ notification bell derɛ jɛ tuany. Kɛ ɣöö mi cɛ tekɛ ŋi̱i̱c mi ci bɛ rɛy dee cua mal a cupɛ kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Bi rɔɔdu cu pal piny ɛnɔ, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n derɛ jɛ nyuak bä kɛ nɛy tin kɔn tin kui̱ runkiɛn ala gaat kɛnɛ nɛy ti di̱t. Ram mi go̱o̱rɛ derɛ thok Naath kɛnɛ thok English derɛ jɛ ŋa̱c, ɛnɔ bi jakä ɣöö bɛ channel mɛ bɛ jɛ jek kiɛ listen ɛmɛni. Tuɔ̱knɛ jɛ. Food mɛ lotdɛ, food lotdɛ mi̱eth. Mi̱eth kiɛ kuɛn, cɔali food. Food, mi̱eth, kiɛ dee lar i̱ kuɛn. Breakfast, breakfast jɛn ɛ mi̱eth ruɔ̱nwaŋ. Mi̱eth ruɔ̱nwaŋ cɔali breakfast, mi̱eth ruɔ̱nwaŋ. Lunch, lunch jɛn lotdɛ ni mi̱eth cäŋda̱r. Mi̱eth cäŋda̱r la kuɛn cäŋda̱r. Mi̱eth cäŋda̱r gua̱thdan cɛ cäŋ, cɛ cuɔ̱ŋ däär, cɔalɛ lunch, mi̱eth cäŋda̱r. Ti kɔn kɛ supper, supper jɛn ɛ mi̱eth thiaŋ. Kiɛ dee kɔn cɔl ɛn ɣöö kuɛn thiaŋ, kuɛn mi camɛ kɛ thiaŋ kiɛ kuɛn mi cam kɛ gua̱thdan ci piny cɛ mi̱i̱r. Nɛmɛ cɔali bread. Bread mi lotdɛ pat pat. Tha̱a̱ŋ gua̱th dee cɔl i̱ juray, a dee kɔn cɔl i̱ juray. Juray dee kɔn cɔl bä ni ɣöö dabo. Dabo bä dee kɔn cɔl nɔnɔ tɔ̱tɔ̱ kɛ ti cɔal kɛ ni bread. Ɛnɔ bi mɛn da̱a̱n gui̱c ni ɣöö deri ŋa̱c bi cok ka̱n cɔl i̱ juray, cɔl i̱ dabo kiɛ cɔl i̱ jɛ pat pat deri cɔl inɔ cɔal i̱ bread. Ti kɔn kɛ rice. Rice lotdɛ ni ruth, cɔal i̱ ruth. Tha̱a̱ŋ guäthni la ruth dee kɔn cɔl ni ɣöö nɛnɛ dee cɔl i̱ lɛp kɛ thok Naath, mi dɔ̱ŋ ji̱ ram mi kui̱cɛ. Ruth, dee cɔl i̱ lɛp bä kɛ ɣöö lɛp, mi la puɔt kɛn i̱ jɛ. La tëë dee wi̱c gua̱th ran cɛ nyɔc cɛ ben, ɛnɔ la pi̱i̱thɛ. Mi cɛ pi̱i̱th, jɛn, la mi ca pun deri jɛ wä ko̱t, min te rɛydɛ la jɛn mi bo̱r ce̱tdɛ kɛ ruth. Rice, dee cɔl i̱ ruth kiɛ dee cɔl i̱ lɛp kɛ thokdan. Spaghetti, spaghetti, kiɛ noodles. Noodles ɛmɛni lot ni, pasta, pasta, kiɛ la kɔn a cɔl i̱ caria. Cɔali spaghetti, spaghetti kiɛ noodles lot ni pasta. Ti kɔn kɛ macaroni. Macaroni mi lotdɛ lot ni macaron. Kiɛ mi da̱a̱n in tekɛ wäŋ ɛnɔnɔ. Cɔali macaron, dee cɔali macaron bä, macaroni. Ti kɔn kɛ scrambled egg. Scrambled egg kɛn kɛ tuɔɔŋ mi ca thal, dee kɔn lar ɛnɔnɔ scrambled egg, tuɔɔŋ mi ca thal. Ɛnɔ, la ji̱ kɛ kä gua̱a̱th mi̱eth kiɛ duel mi̱eth kä restaurant, mi go̱ri order dee lar ɛnɔ scrambled egg, tuɔɔŋ mi ca thal dee no̱ŋ. Ti kɔn kɛ omelette. Omelette jɛn ɛ pat pat. Pat pat mi ca rɛydɛ moc dɛy wal. Cɔal omelette. Omelette ala pat pat, kiɛ juray, mi ca rɛydɛ ca moc kɛ dɛy wal cɔal omelette. A ti kɔn kɛ sandwich, kiɛ sandwich, kiɛ sandwich. Sandwich mi lotdɛ lot ni pat pat kiɛ dapä kiɛ juray mi ca rɛydɛ moc kɛ ri̱ŋ cɔal i̱ sandwich kiɛ sandwich. Sandwich lot ni pat pat mi ca rɛydɛ moc kɛ ri̱ŋ. Ɛn pat pat ɛmɔ kiɛ juray mi ca rɛydɛ moc kɛ ri̱ŋ bi dhil cɔl i̱ sandwich. Ti kɔn kɛ biscuit. Biscuit lotdɛ ni biskawi la cɔal kɛ nɔnɔ. Biscuit cɔal i̱ biskawi ɛnɔ dee cɔl. Jɛn cɛ rɛ kɛ pat pat bä duundɛ pat pat mi tam tam dee cɔl inɔnɔ. Ti kɔn mi cɔal i̱ muffin. Muffin jɛn ɛ cake in tam tam. Ala cake mi ca moc kɛ thok kär cɔal i̱ muffin. Cake in tam tam kiɛ cake mi tam tam. Ti kɔn kɛ cake. Lot ni cake bä jɛn cake mɛ cake mi tam tam bä jɛn ɛ kɛl cɔal i̱ cake. Ti kɔn kɛ chocolate. Chocolate cɔal i̱ chocolate bä jɛn ɛ mi tam tam. Tëë biɛl mi lɔw cɔal i̱ chocolate. Ti kɔn kɛ meat. Meat ri̱ŋ. Ti kɔn kɛ fat. Cɔal i̱ thiɔl. Fat mi lot ni thiɔl. Ti kɔn kɛ drinks. Drink lot ni math. Math. Ŋuani tin mathkɛ. Drinks kɛ tin mathkɛ kua kɔaŋ kua juice kɛɛliw cɔal i̱ drink. Ti kɔn kɛ tea. Tea mi lotdɛ lot ni cay. Cay. Ti kɔn kɛ coffee. Coffee mi lotdɛ lot ni bun. Bun. Ti kɔn kɛ milk. Milk cak. Cak. Ti kɔn kɛ fruit juice. Fruit juice lot ni pi̱dɛn wal. Pi̱dɛn wal cɔal kɛ fruit juice. Ti kɔn kɛ soft drink. Soft drink math tin kuac kuac. Math tin kɔc kɔa̱c cɔalɛ kɛ soft drink. A ti kɔn kɛ beer kiɛ birɛ. Birɛ tha̱a̱ŋ guäth ni kɔn cɔl bä ni ɣöö jɛn ɛ kɔaŋ. You know, thil ɛ kɔaŋ ɛ jɛn. Duundɛ cɔalɛ beer, beer ɛ ciöt ni jɛn. Dee cɔl ɛ kɔaŋ dee ni wal, you know. Sometimes dee cɔl bä ni ɣöö rakä mi go̱ri yɛ kiɛ tha̱t tol. Ɛ wanɛ. A ti kɔn kɛ wine, wine rakä, ci kɔn bi cɔl ɛ rakä gua̱a̱th banɛ cɔl ɣöö di kɔaŋ, kɔaŋ dee ni wal, dee kɔn cɔl nɔnɔ. Kɔaŋ dee ni wal kiɛ rakä dee cɔl i̱di, dee cɔl i̱ wine. Wine jɛn math kɛ lo̱ŋ ni tin la kua̱r ji̱ rɛɛk ti ŋuan math kɛnɛ duundɛ jɛn ɛ kɔaŋ rakä ji̱ rɛɛk. Water mi lotdɛ pi̱w, water pi̱w. Honey tuaar kiɛ thiɔl tuaar cɔal honey. Ti kɔn kɛ soap, soap jɛn ɛ thabuny, thabuny ɛnɔnɔ. Ti kɔn kɛ sauce, sauce ɛmɛ ɛ juice, ɛnɔ, juice dee jiɛn ti ca riɛc, dee jiɛn ti ca riɛc, cɔalɛ sauce. Ala dee jiɛn ti ca riɛc ce̱tkɛ tomato mi ca guär, kolɛ la pikɛ ti kɔn ba cɔl i̱ sauce. La cam kɛ ni da̱a̱pä kiɛ juray, kiɛ la la̱thkɛ kä mi la̱a̱k cɔalɛ dee cɔl i̱ juice dee ni wal bä. Duundɛ ɛ sauce mi la la̱thkɛ kä mi la̱a̱k, mi la̱a̱k jɛn dee jiɛn tɔ̱ mi ca riɛc, ba la̱th kä mi la̱a̱k cɔal kɛ sauce. Ti kɔn kɛ ice cream, ice cream yat, ti kɔn cɔl i̱ yat. Yat dee kɔn cɔl bä lieth bä, ice cream. Kualɛ cɔl i̱ yat. Jɛn la ja la̱thkɛ gua̱a̱m kɔc kɔc mi la tam kiɛ la moc kɛ thok kär bä. Duundɛ dee cɔl i̱ yat, ice cream. Ti kɔn kɛ yogurt, yogurt ɛ not, not. Ti kɔn kɛ butter, butter lotni lieth, lieth. Ti kɔn kɛ salt, kadɛ, salt cɔalɛ kadɛ. Ti kɔn kɛ sugar, sugar jɛn ɛ thok kär. Thok kär. Ti kɔn kɛ cheese, cɔalɛ cheese. Duundɛ mi cɔalɛ cheese kɛl, di kɔn lar nɔ nɛnɛ. Not ti ci jiääk. Not ti ci jiääk kɛn cɔal kɛ cheese ɔ. Kɛ gua̱thdan cikɛ jiääk kiɛ cikɛ ku jiääk ɛlɔ̱ŋ bi cheese bɛ ben. But gua̱thdan pay kɛ näär bakɛ cɔl ɔ kɛn cɔal kɛ kɛ yogurt. Kɛn ku kɔn lɛ cɔl ɔ cak ti ruɔt kiɛ not. Duundɛ cheese gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kɛn cak ti ruɔt kɔn ci kulɛ jiääk cikɛ wac ba notkiɛn ka̱m raar kɛ not ɛ tɔ̱ ba yu ko̱t. Ɛnɔ mɛn bi bɛ raar yɔ bi cheese bɛ ben kɛ kɔrɛ. Ni mɔ cheese ti kɔn kɛ mi dɔ̱diɛn bi kɔn nyɔk mi nɛn kɔn. Oil ɛ dhit, oil ɛ dhit. Cream lieth yirä, cream ɛ lieth yirä. Ɛ mi la naath yier kɛ jɛ cɔalɛ cream. Ti mi cɔal kɛ sweet kiɛ tasty. Sweet kiɛ tasty jɛn lotni mi tam tam. Mi tam tam kiɛ mi lim lim. Dee kɔn cɔl ni bä thok Nuɛri bumɛ lim lim. Dee kɔn cɔl i̱ lim lim. Cɔal i̱ sweet kiɛ cɔal i̱ tasty. Ti kɔn kɛ fresh. Mi kɛn jɛny piny mi pay bi raar ma cɔal i̱ fresh. Ti kɔn kɛ sour, sour bɛl bɛl, mi bɛl bɛl. Sometime mi ci kɔn wi̱ sour bi dee kɔn cɔl dee lät ci mi wac wac. Thaŋ guäth di lar nɔnɔ. Okay. Can mi naŋ nɔnɔ mi bɛl bɛl ɛ tasteless, wac wac dɔ̱ŋ dee la sour. Duundɛ bi ku guic kɛ duɔ̱pdan bi guicɛ. Di naŋ nɔnɔ. Wä kɔn nhiam. Ti kɔn kɛ bitter, bitter kɛc kɛc, ala mi kɛc kɛc cɔalɛ bitter. Bitter ɛ mi kɛc kɛc, mi ci la thokdu derɛ kɛc. Ti kɔn kɛ hot, leth leth, mi leth leth. Ti kɔn kɛ spicy, spicy mith mith, mi ca ɣɔl cɔalɛ spicy, mi la thok naath kɛc kiɛ kuthɛt. Ti kɔn kɛ curry, mi la̱a̱k cɔalɛ curry. Ti kɔn kɛ salty, mi wac wac cɔalɛ salty, ala kadɛ. Duundɛ salty mi wac wac ti kɛn kɛ dääk kɛnɛ kuat, kuat duundɛ ɛ sour kiɛ mi wac ni jɛn duundɛ jɛn wac kɛl duundɛ salt kul tekɛ tɛth kiɛ met mi göl. Metdɛ mi wac wac pa̱ny duundɛ cɛ wac ce̱tkɛ kuat, kuat tëë wac ɛ dɔ̱diɛn duundɛ cakɛ luäŋ kɛ dääk ni. Duundɛ kä thok English nɛ mi cɔalɛ sour nɛ mi cɔalɛ salty. Ɛnɔnɔ. Sugary, mi̱th ti tam tam cɔalɛ kɛ sugary. Ti kɔn kɛ overcook. Mi ci waŋ ɛn mɛ lo ca thal ɛlɔ̱ŋ lo ca jɛny ma ca waŋ ba cɔal overcook. Lo ci ca lɛ wee lo̱ŋ lo ca wee ni ko ca waŋ. Tasteless, mi ca biɛl ɛ jek, mi ca biɛl ɛ jek lo mi ci biɛl ɛ jek ci jek cɔalɛ tasteless. Ti kɔn kɛ boil, waŋ kiɛ thol pi̱i̱ni, mi ci puɔ̱ny ran waŋ kiɛ mi thal kɛ pi̱w dee cɔl i̱ boil. Ti kɔn kɛ fried, dee wal ti ca thim, fried. Sometime dee kɔ lar ni ɣöö dee wal ti ca kɛl, you know, dee wal ti ca kiɛ dee wal ti kɛl kɛ, dee wal ti ca kɛl dee kɔn naŋ nɔnɔ. Wanɛ piny gua̱a̱th mɛ. Ti kɔn kɛ ti kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ bake nɛmɛ, ci ca cɔl i̱ thac, but bake dee kɔn cɔl i̱ that. Kiɛ sometime, okay, canɛ cɔl i̱ that. Canɛ cɔl i̱ that gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö bi kɔn kulɛ ŋa̱c. La bake, ce̱tkɛ mɛn deri bread kiɛ juray deri thal, kiɛ sometime dee kɔn cɔl i̱ bul bä. Mi ca bul dee kɔn cɔl i̱ bake. Wanɛ cook gua̱a̱th ɛmɛ, cook, that, okay, dee kɔn cɔl i̱ that bä. Lo, mi ci kɔn guic ɛmɛ la cook, mi ca wee cook ram ɛ that. Tha̱a̱ŋ guäthni cook ɛ cɛk, ɛ that, dee naŋ nɔnɔ kɛn da̱ŋ rɛw. Mi ci naŋ i̱ cook, lon ni ramdan ɛ that, mi ci naŋ i̱ cook, that. Cäŋ jiök ran i̱ please cook, jiön jɛ thäni. Nɔmɔni dee kɔn ŋa̱c nɔnɔ kɛ thok nɛn ti naath kɛnɛ thok English. Gua̱th mɛ jɛn, banɛ pek thinɛ kä lesson dan, mi ji̱ ram mi jadid gua̱th mɛ go̱rɛ nɔ ji̱n bi channel bi nyuanɛ di kɔ̱kiɛn, bi subscribe kä bi share bi ca thop piny gua̱th mɔ. Ɛn bia te mal banɛ jɛ kä ŋi̱i̱dɔdiɛn. Bye bye.